Syalom, indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Lan te melambi' totemo, ma'kurre sumanga'ki' belanna mamase pa'kaboro'Na Puang Matua, tu tontong mempayan lako batang kaleta simisa'-misa'. Lan te melambi' totemo ma'kurre sumanga' dukaki' belanna ma'dinnomiki' dipasitammu, ullendu'i pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 22 bulan 5, taun 2023. Dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu mangka Napa'kamasean Puang Matua lako batang kale simisa'-misa'ta, la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua. Tapasakka'i tu pa'basanta lan mai ma'penduanna sura' diona Datu, pasala' 12, angka 1 sae lako angka ma'pe-12. 2 Raja-Raja pasal 12 ayat 1 hingga ayatnya yang ke-12. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua, maikomi ta peta'da pa'tunduan ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'Mi. Untanda bilangi tu mamase pa'kaboro'Mi tu tontong mempayan lako batang kale simisa'-misa'ki. Kurre sumanga', o Puang. Lan te melambi' totemo, o Puang, dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, ma'rupa-rupa passanan tengko tu pura Mipa'kamasean lako batang kaleki. Mamali'kan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'Mi. Dennopa, o Puang, Mipassakkekan massola nasang taumMi tu Mipake la umparampo kadamMi lan te melambi' totemo, sia iatu mai kombonganMi tu la umperangi te kadamMi. Passakkekan, o Puang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'Mi. Iamote tu pangandoki tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan mai ma'penduanna sura' diona Datu, pasala' 12, angka 1 sae lako angka ma'pe-12. Ulunna pa'basan nakua, diona Yoas datu to Yehuda. Iatonna taun ma'pempitu kadatuanna Yehu, dadimi datu tu Yoas nama'parenta 40 taunna dio Yerusalem. Iatu indo'na disanga Sibia dio mai Bersyeba. Napogau'mi Yoas tu apa malolo dio pentirona Puang temponna naada'i tominaa Yoyada. Ia mannamo tu inan madao dinii memala' tae' nadiratoi. Na iatu to buda tontong siapa mantunu sia memala' dao inan madao iato. Nasuami Yoas tu mintu' tominaa kumua, iatu mintu' doi' dio lu pamengngan dipamaindan dibaa tama banuanNa Puang. Iamotu doi' to naala bilangan, doi' pamaya' ulla'bak tau sitinaya tassere'na misa'-misa' tau, sia iatu mai doi' nasorong to ma'lalan penaanna tama banuanNa Puang. Pantan la naala tominaa tu mai sitandanna, sia iatu doi' iato la dipake umpemeloi tu sanggangna dio lu banuanNa Puang, tu umba-umbanna ditiro sanggang. Apa iatonna ma'duangpulo taunna ma'parenta tu Yoas, tae' bangsia napemeloi tominaa tu mai sanggangna dio banua kabusungan. Iamoto, natambaimi datu Yoas tu tominaa Yoyada sia mintu' tominaa anna ma'kada lako nakua, ma'apai mitang umpemeloi tu mai sanggangna dio lu banua kabusungan? Totemo da'mo mitarimai tu doi' dio mai sitandammi, sangadinna sorongi anna dipake umpemeloi tu mai sanggangna dio lu banua kabusungan. Napasituru'mi tominaa tu iannato, Tae'mo natarimai tu doi' dio mai to buda, sia tang napemeloi duka tu mai sanggangna dio lu Banua Kabusungan. Naalami tominaa Yoyada tu misa' patti, nalo'po'i tu tutu'na, napatorroi dio sa'de inan pemalaran, dipokanan ke la maleki' tama banuanna Puang. Mintu' tu tominaa ungkampai ba'ba, umpatamai patti tu doi' nabaa tau tama banuanna Puang. Iatonna tiromi tau iato mai, kumua budamo tu doi' lan patti, saemi tu pangulu to massura' na datu sola tominaa kapua, napatamai kandu' tu doi' naappa' lan banuanna Puang anna bilangi. Iatu doi' ditimbangmo nasorongmi lako to diangka', la ungkapalai pa'diaman dio banuanna Puang. Sia iamo la ussaroi tu mai to pande kayu sia to manarang umpasirundunan pengkarangan dio banuanna Puang. Sia iapa tu mai pande batu, sia to ma'pa'batu, sia la unnalli kayu sia batu dipa' la umpemeloi tu mai sanggangnamo dio lu banuanna Puang, sia mintu'na tu apa dipaolai doi' la umpemeloi tu banua iato. Iatu pa'basanta dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada, iamotu nakua, tobang belanna mentiro senga'. Tobang belanna mentiro senga'. Ba'tu ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, jatuh karena melihat yang lain. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, buda te mai to sitoe tokon ke mane umparandukki umpana'ta' passananna. Napogau' tongan situang kamaloloan. Masannangki' untiroi sia nenne'moki' ma'kada kumua, tae'mora anna den sala pile. Apa buda dukamo dadi ke sangapa-apami ma'pana'ta', randuk dukamo naa'panni pa'poraian sia kamoraian pa'kalean sae lako nenne'mo sepang tu pa'pana'ta'na. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, iatu Datu Yoas tonna ma'parenta dio Yerusalem 40 taunna, manassa buda kameloan napogau'. Ondonganna tonna umpemeloi banua kabusunganna Puang Matua. Napogau' tongan Yoas tu kamaloloan, belanna tontong bang naayokai sia napakilala misa' tominaa tu makaritutu sia mengkaola lako Puang Matua, iamotu tominaa Yoyada. Belanna kamaloloanna anna pa'parentanni Yoas lako mintu' tominaa kumua, mintu' doi' dio lu pamengngan dipamaindan dibaa tama banuanna Puang, iamotu doi' to naala bilangan, doi' pamaya' ulla'bak tau sitinaya tassere'na misa'-misa' tau, sia iatu mai doi' nasorong to ma'lalan penaanna tama banuanna Puang, la dipake umpemeloi tu sanggangna dio lu banuanna Puang, tu umba-umbanna ditiro sanggang. Apa ia tonna 20mo taunna ma'parenta tu Yoas, natiromi kumua tang ma'runduanan sia tang malolomo tu mai tominaa umpana'ta'i to mai doi'. Iamoto anna ia kalenamo sola tominaa Yoyada urrempunni tu doi', anna pemeloi tu banua kabusungan sae lako mangkanna. Apa ia tonna matemo tu tominaa Yoyada, saemi to mai pekamberanna to Yahuda ullono' Datu Yoas, anna urungan sepang dio mai kapatonganan lako Puang. Susimoto tu katilenderanna Yoas sae lako napatei to mase'ponna. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, ia to mai apa melo dipogau' inang tae' anna matontongan dipana'ta' ke na'panmoki' kamailuan. Iatu kamanarangan ke tae' anna dipana'ta' situru' kapatonganan, manassa tang la marendeng sia metua' tama kasanggangan. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, Kurre sumanga' o Puang, tu attu sangattu ma'din mibenkan massola nasang, tu ma'din kinai umbasa sia unnannungi tu kada mala'bi'mi. Kurre sumanga' o Puang, tu kada mala'bi'mi, tu mangka kibasa sia mangka kinannung. Dennopa o Puang, ullendui kadammi ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan katuoanki massola nasang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo o Puang rampokan mangando, mangandokan mati' olo mala'bi'mi, pira-pira kombonganmi tu lan kamalamman batang kale. Dennopa o Puang na Kamu umpassakkei, urrondongi, tontongkomi umbenni kamatotoran o Puang, dennopa napissan attu ma'din sule matoto' ki ma'din pada-pada umpudi umpakala'bi' tu sangammi. Ambe' Puang Matua lan suruga, mangando dukakan mati' kalemi, tu mintu' taummi, tu mipake lan tangnga-tangnga kombonganmi, torroan tuang pandita, torroan majelis, dennopa mitontong umpassakkei o Puang, na ma'din bisa unnangka' melo pelayanan lan tangnga-tangnga kombonganmi. Kurre sumanga' o Puang, mangando dukakan mati' olo mala'bi'mi o Puang, iate mai torroan kipomatuanna lan ullingkan katuoanna, tontongkomi umpassakkei o Puang, tontongkomi umbenni kamatotoran, tontongkomi umbenni kamalekean, na ma'din ullingkanni te mai katuoanna situang kurrean sumanga'. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, iate mai kombonganmi, mintu' kombonganmi, tontongkomi umpassakke lan liu ma'rupa-rupa passanan tengko, ma'rupa-rupa kesibukan. La iate liu to mangurammi tontongkomi umpassakke o Puang. Dennopa na ma'din misa' mendadi misa' to mangura tu tontong mataku' mati' olo mala'bi'mi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, sitarru'na katuoanki lan te melambi' totemo o Puang, kisorongan mati' olo mala'bi'mi, dennopa o Puang na Kamu tontong umpassakkekan sola nasang. Iamote tu pangandoki tu kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin.